إسلاممان حديثة فرأتشو ملت هنجرت جلس على الرئيس نتيم نيتشوخن أمس فرق هندا خيست يرو هندا رد الدبنة دبنا ملتو وربي دالا وربي دا والنبي خنينجي أحمد بن سنان ليس في الدنيا مبتدع إلا وهو يبغض أهل الحديث نمنما وربي دا تقو الدنيا رنجرو يو ور حديثا جب مليجي قاف حديثا جب مال قافت وإذا ابتدع الرجل بدعة قربان تكوغا بدعاتك فرته بدعاتك هجته نزعت حلاوة الحديث من قلبه سبحان الله مئان حديثا قلبي سر أني سر فرمتيجي دلي حديثا حق سادي مخن حديثا جبادي حديثا عرب سادي خور حديثا عرب سخن ور بدعاتي يجو ور بدعاتي خنا كلمة جلس رابيخا تناف خنا إرد الديبين دو بدو أكتر دبين ساني والديدو نسنيم والديغو دبي جرى خنايجو جرخون قرآن ربي مجلد أنما قدنبوني خطب به قرآن مانكن الدنيا رب قدنبوني صحابتاتو قرآن خنا نوف أوديس صحابة رافض أني قرآن خنا حديثا سكسم الصحابة رافض أني جرخون قرآن صحابة رافض فرطنيتي نفض النجانيتي سنين اللي نفض النبي كمريف بندتي حديثا مو صحابة رادو فهم فرد موجد نما تكو خير قال مسفتي إرقاته تكنين فرد دا تكن فرد ويجون عقلي دا عقلي كوني جاك والديقو ويجو تبرا دبين سالي والديقو وني بيتنين قرآن قفان فقينيا قرآن وعون دراون فقيا جان قرآن مو حديثا ملت قرآن الدلقون نماون دنديم أكت دنديمني قرآن صلاة جي أكت صلاة سن حديثاتو همي لكويسا ركعة هنگتي يروسا مقا صلاة عدد صبحي مغربة زوري عصري عشائي يوني في قرآن قفان بجين جان أما هو ورد قرآن يوتا جانكم غرين ساني سلاني لما ملين جرو جان غرين سدي ملي جان غرين شنان مكانو تقابلو خانا ساقدو جران ورد أما ساقدو جروس بودا إيسو ملابيخ سوتا سوتا نتدي ملا تقوى نتدي مني حجي سيوه ودت كسمت طوافني تربتو سعين بين الصفا والمروة تربتو جمرتي لقا تربة بولا دربجو أكاتا حجي ترتيب حجي سن تقول قرآني حجي قفا دبتا قرآني أكاتا سن وجي سن حديثاتو يماجو خنافو قبتا ما وني سنتي منو إسلامما حديثان ألت إسلامني نمني مسلمة إسلاممتي حديثان ملت حججو نماون دندووجو تشوفرنا عجائب سيفتي جيش ساني خيسوا والديغو حديثة وجانغورن موجان حديثة عرب سورة حديثة ديغورت حديثة خجبسي سورة تقفى رغان سام فيدتن حديث ما فيدتن إرغا رغان تاني مالف رغا حديثة فيدتن إيغا حديثة تنامني حديثة رت حديثة فيدتين قنيس والديغن سيجا ساني تراي تبرا قرآن أكا خينيت خرا خينيان فسر راجان أكا رفو سنينجيتي يو خرا ساني تين فسرن تفسير النبي فرأتن تفسير صحابان فرأتن خسلف الصالحين فرأتن يادة سانيتين فسرن غافة يادة سانيتين فسرن كون سالاني سديجا كون شنجا يا أقولك اللي تفسير ساني ولي قالون دندوه نظامني بؤر ولا كابونجرو بوتوتي ترتيب نمان تقوى ونجرو يجو خنافو تدوما تمايي رد الدبني نمني رجان أنجمن هم نقول نجينيف توراتي في إنجيلي في زبوري في شوف يورا قرانيس نمني رجانا منو تيم نقول إسافين جيني توراتي في إنجيل اللي يورد دبلنيف إسافين جو ونين غافين تكتين حديثة قرآن الدلينا جانيني قرآن فرنا جان قرآن مليوان برام فرتان كسيمرة إيجا قرآن مليوان برام فرني قرآن إيستي حديثا فرتنا أجي حديثا فرتنا مو آية شنتما أمسيني لكاودن دي واتئوا الله واتئوا الرسول وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا فإن تنازعتم في شيء فردوا لله والرسول أطيعوا الله وأطيعوا الرسول أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فلا أمس إن أمن حنجا حتى يحكموك فيما شجر بينهم وإن تنازعتم في شيء فردوا إلى الله والرسول فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله وهلم جرا أو في كلمة قرآن حديث رجعته ورت حديث فلوت ورت قرآن خيسة آية إبايس نفيدو دندي ما آية متوك قرآن خيسة
hadiisan fudhatina hadiisa jalan deemina haju fidaa isinin jenna ammaaf angarman dubbadhaa obboleessa kiyya kan firaqa hundaaf dawaate khiniina kennuuf khawaarijaa irraa kaasii akkasumatti jidduu tanattis gaa firqaa hedduu jira tamaqaan bareeduu fi tamaqaan hin bareedne hedduu gaarree fi diimtuu fi burree hedduu kanaafuu isattiin dabarsaa arra isaa wajjin wal harkaa fuudhaa deemnaa jarri kun dubbiin isaanii wal diidii bakka itti qur'aanni hadiisan fudhatinaa jee egaa qur'aana keessa waa takka illee nambisnee jaaniimi qur'aanni akka hadiisan fudhatinaa jee simuufi mala bakka itti qur'aanni hadiisa jalan deeminaa jee fidaa isiniin jenna ammoo qur'aana hadiisa fudhadhaaju kan manutu isiniin lakkaawaa jirru kan hayyee raasii bahee taate gabaabinaan duroo wanni niin juun osoo sittiin kannine hayyee ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وانتم تعلمون يو خبيت تاتنكا دغا في دره ولت لاقنا دغا في دره ولت فكيسنا وسو بيتنو يو خبيت تات قران جيما متي جيما فيسبوك رت يو خاتك جيما تيك توك رت تبتني متي قران حديثني اصلي هندي امنتا خناتي وني سنين نو غبابنان ركون عقليتي سن كيس جرتي سموتي سن كيس جرتي ملي قرآن خيسن جرتو حديث خيسن جرتو قرآن بوتو جتشونيس بوتو دك أجلون إسا خيسن جرتو بوتو دا صلاة إسا دبتا زكاة خندا إسا دبتا ربي توك چومسا إسا دبتا ترتيب سنمو سيرسا نبي ربي تو عليه الصلاة والسلام أكما وأنزلنا إليك الذكرى لتبين للناس ونسبوه نيبا كان ما إبسطو في جينتي إساتو الدم باباسا جودا خناف قرب ليس خيّة وأنا خيّة صاحبة خيّة شيخ جمال حاجي تسين دبرسه إساوجين ترتي غارين سنينجا جزاكم الله خير الجزاء دبينغا ولا مفرا ولا رافو دا توتي في ملء وهذا كلام بيفني بليس خيّة شيخ جمال عليجيتي ورق البيران جاكسو خاك البيران فرو ترى بنو أقولو شيخ خيّة بكني رايغلو وربادي تكا تودوباتا تنبودا تنا رايغلو وربادي أكيد جعافي تكا دي أيسه بليس خيّة جعافين دي أيسه تامي وان دهتي ما قرآن خيسا بك حديثا هم فرطنا اتنا بدني جنان بركي جن إفكام بچورا بو خيسا ما فرطنا في الكتاب من شيء ما خطاب خيسا تلوتو هذا كنم ببنه چون هنم ببنه خايا كنو حديث فرط داجي حديث ني خيسا جيرا حديث فرط داس قرآن سري جيبره وان سلا إسان رت حجة تو حجة دغرتن جچا جل راين تدي بيا تكتكتن hoggaanee fi namni wal jaalatu wajjin naasaa'u tan duraan hin jirrellee namaaf dhufti yoo nefe nama waliin taane immoo ta duraan jirtullee nama duraa kutti akkasitti waan duraan saganteeffadhe malee tan yeroo haasawa keessan irratti naa dhufte tanin dura jalqabuuni fadhe ankan wonna umalamaan na ajaa'ibsiisaa jette kan khadiin irra ajaa'ibuu wallaalee jette wallaalaa fatwa goona jechuudha taa'utaa akkaa jette لما فاخ والله لا سني فتوانا أقول أجيء إنسان دقي فتوى ما يت أن تبين ستبي أجائب النتات ما في أجدنو أشمر راقنا به أشمر راقنا أكنين جو يا جلغين قرآن التأمن جاني متي قرآن ملي جاني متي أوهين سنجابة شو برباتي amantiin amakkumaa fi 440 fi waa hijiraa boodaa'u jechuudha. Sini galee kan hijiraa dura yoo nefirraa deebne gaa ergamuu nabiirraa sallallahu alaihi wasallam hijiraa dura amakkoodha wahii taqabdu tuni namni isiin irraan dhufte namuma tokko katakkaa suuratul faatihaallee tafsiira naman qaraa'isin. Jaahila. Kan وهما تك قل أعوذ برب الناس في قل أعوذ برب الفلق إلا تكا تفسير مادان قرازسن كانوا مران واسجيسمو معالما عن عالم كابرا عن كابر قدان كيسر قدار بيغان كيسر بيغار وفوق كل ذي علم عليم يا ربي سبحانه وتعالى نما بيغهم ده كيسر أولي خون كان رافوريتي أمانتين تنواسجيسمو غافين قبولا مو akkanuman nama tokko ka beekame beekamtii qofa foloora horuusaa beekamu qoma dhawachuu nama lallabuu beeku
sagaleedhaan si injifachuu danda'u bara Abdallaan Umar akkana jedhe ani yoonii fi beekaadhaa wajjiniin falmeniin injifadhaa jedhe wallaalaa wajjiniin yoonii fi falme immoo na injifata jedhe na injifata jechuun afaan kan kee akkasaa san hin dandeeyan ka si galee afaan kan kee akkasaa san akka waa takka hin qaanfanne je'ee lallabee ar je'ee akkasitti ijjuu sun ittiif hin dandeenyu hayaa takka faadhaatiitu si dhufa waa qaanfachuu saniif ani wallaalaa wajjin yoon hin falme na injifataa je beekaadhaa wajjin yoon falme immoo ofirraa hin dhorka je maaliif jennaan ilmiidhaan walitti dubbannaa jeeti Abdallah ibn Umar dubbate wanni nin jechuu barbaadu ilmii tana eenyurraa fudhatanii eeysarraa hin isinii fide ammaas qur'aanumarraa hin dubbadha rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa ta'lamuuna jedhe dhiiroo tekteetoroota haa ta'u warra feemasoota haa ta'u warra kana gaafadhaa jee rabbiin warra beekamtii qabu kana gaafadhaa jee ahla dhikriin eenyu warra waa beeku warra beekumsa qabu diin keessan gaafadhaadhaan je rabbiin subhaanahu wa ta'ala taakkanaa jaa kalamaffaadhaati rabbiin subhaanahu wa ta'ala wamaa ya'lamu ta'wiilahu illa allahu warraasikuuna fil ilmi je hiikkaasaa rabbii fi ammas warra barnoota keessatti ilmii keessa cime jee warri isin akkasitti jala teessanii dhaggeeffattanii irraa rakkattan kun raasikuuna fil ilmiidha bar quraanuma isaan jaanninni itti dubbachuudha jira deebimmaas rabbiin subhaanahu wa ta'ala ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم أنا دي زكاسيت التلامن أنا دي زكاسيت التلامن جنيمتي أدوني في خنا ربي دي بسني خرا والرئيس خنا بيهو دي بسنيني بيخني جي والله لملي أدوني في علماء برجي سني وني إسانا كانت سمي خيسان ديماني أمة الرب شنكون سلا إسني إساني بفيتشو أما ربي سبحانه وتعالى خطاب ما وبرسيسا نمني جير ربانيون هيتشون انجو هيك كان إسا ورى علمي تك وران قد دورا نما باسوت سون مالجي ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب جي خطاب نما برسيسو نما وابي خطا دوران دوراتي يعني وانا جايب زي شيخ زمي قافيتك أكرا وانا جايبي أنا جا حديثة خان قرآن أولين فعل سيدتين أمانا جا ديرو أمام ميك حديثة في قرآن زون دراسة قده قرآن نور رقق جيسه هوبته كتاب ميك أمتانسه سند ميك أغنگلچه معاجم قرأه مساند قرأه كتاب خانا مزندان سننان گرگلچه وان حديثان ته لالي حديثان كوني أنا نقادا خون سري دا متيجو يوم الدبيخي دابر ومن هو بلال من العلم أن يعرف الرجل قدره نمني هو بريف ما بيخي أنا صدر كانت يخانا جيت وما نمني هو نبيف بيخي بيكم زي تشينا بنيبر بيكم زي أكنمت تاي قرآن أو خنو رمضان خنا قول ما ندقيزن قرآن ولله كا ولد داها ولول الباب يقوم خونا نكستير سرك أكستير سندابمس نم تكو نمني أنا دورا نمني دابته ثانان मैं नवनी फल माना नाज बे मथानी लबदिया बाबा जान कौन इंसान जानती सी शेख जमाल बर वन्नी हासोनी साली गुतुती वन्नी निरन आंडो दुरानी सोलमान इस्लाम वन्नी दुबतन वन्नी जल्ली नजान बर कोला मकब्दी जन दमीलमा अये الشبهات والشهوات अये فدي ويك وان فدي وجه والقبت وان امو نمر والفكيسو خافكات وجه والقبت هي جان وني جلينا جان مسمر لمان كنا قبتي أيه نتركين سي لمان كنا تك شبهاتا تك شهوات أيه درة شهواتا ونسينيمه هوري سي خن نوارا كنا دلق يعني هوري سيرجو كسي فدي لبوت هدي يلا خرت ديمته بدي دلقو أكسي فدين تنا وني مو شبهاتا نمر والفكيسون أما وني سان الرهاسون دمي صديق قبتي أيه تكا namoota tokko tokko dubartii fi nama amantaan beeni amantaan islaamaa akkanatti simmiiti afur fuudhuufa dubbatte akkanatti naaqisaatu aqli godhiin hin fayyadu naaqisaatu aqli hin isin arrabse
waan bar isaan sunuu haqiiqaa si yoo gallaalan sirriitti hubachuu danda'an jechuudha. Tokko dubartii waa'ee dubartii ittiin qabatan kana. Inni lamadaa islaamummaan tashadduda qabdii nama ajjeesaa itti waan akkanaa dalagaa itti hadiisa beek hadiisni kana ja'a quraanniin ja'u wahuma quraana keessaas jiru hadiisa keessaas bakka lachuu waliin jiru ta quraannis dubbatee hadiisnis dubbate akkuma reefu quraana nabiin katabe jaan sanitti ka quraanni atiin katabdu juun nabi muhammadiin wahuma quraanni dubbate hadiisa keessaas jiru kuno quraanni kana ja'a kun hadiisa akkana ja'a jaan sadaffaan hadiisa kana la akhlaaq godhu silaa wanni hundi bakka qabdi akka jaan afaan arabaatti gumah maakan likulli maqaamin maqaal walikulli maqaalin maqaam jaan jechi hundi boota qaba bootaan hundi jecha qabdii jaan jecha tokko kan bootaa tana keessa jaame bakka hundatti akka waan ja'amuu godhan akka waan ibaadaa ta'e jecha san ja'a jee bootaa takka keessatti waan ja'ame bootaa cufatti jechi akkasii akka waan ja'amuu godhan kanaafuu gabaabinaan masmarri isaanii dubbiin gabaabduu tolaami shubahataa fi shahawaata yookaan sobamuu maallaqaan sobamuu haa ta'u fedhii biraatiin sobamuu haa ta'u taan ammoo namarra wal fakkeessu rabbiin walaa talbisul haqqa bilbaaxili maal jaa wataktumul haqqa wa antum ta'lamuun namarra wal fakkeessu wanni isaan haasawan fakkeessu itti amananii osoo hin ta'in fakkeessu namarra fakkeessu kanaaf mormiin isaanii tafakkeessuuti ijoollee quraana hin beeyne ijoollee diin hedduu hin beeyne kanarratti as bahanii kun hadiisni kana jaa waan akkanaatu hadiisa jenna amma kaan hadiisa sayya kaan akka malee fassaruudhaan yaada isaaniitiin jechuudha. Dogoggora beeki namni jecha tokko akka malee yoo fassare akka isaatti malee yoo fassare akkuma quraanni hadiisaan fassaramutti hadiisnis hadiisaan fassarama yookaan hadiisni jecha sahabaatiin fassarama yookaan hadiisni jecha taabi'iyoota jecha salaftootaatiin fassarama yookaan afaan arabaatiin fassarama. Jechi tokko asitti hiikkaan isaa waan biraa bakka biraatti hiikkaan isaa waan biraa kana waliif fakkeessanii walitti laaqu kanaaf gabaabdutti wanni niin jehuun jira kanaan yoo dhugaan wanni isaan barbaadan shahawaata ta'es yoo namarra wal fakkeessuu ta'es wanni dubbannuuf nuti hawaasni keenya jara kana firraa baraa jara kana dhaggeeffatinaa jara kana jalan deeminaa sakkamitti namni bakka ableen jirtutti foon nama nudhan jedhanii osoo ulamaan jirtu durriyyee jaahila nama humaan beeyne wallaalaa akka humaan beeyne akka inni beekumsa hin qabne beeytu nama afaaniin adaban qabne ka hujiidhaan adaban qabne ka hujiin isaa bakka irraa dubbatan hin qabne ka afaan isaa bakka irraa dubbatan hin qabne yaa obboleessi oromoo rakkeettu nama waan nyaatu beekan waan jalaan lafa kaa'u waan gattaa'uun gaafatanii jaan nama isa beeytan kamaalummaa isaa waan inni dalagu waan inni haasa'u waan inni hojjechaa ture beeytan akkamitti qur'aana rabbii namarraa dhageeffattan dhabdanii hadiisa rasuulaa namarraa dhageeffattan dhabdanii islaamummaa namarraa barattan dhabdanii kana wajjin as bahanii haasa'uun kana silaa dawaan isaa ni jira dawaan isaa yeroo faa taa'u ofiimaatti kanneen jira. Ambara kinin jiru saa namni tokko kasiin ajjeesan jenne yoo si jeeses bar si jeese orma jaama kasiin dhawaa afaaniin hin jenne yoo si dhehes si dheenuma jaamaami. Sau manni keenya kun niin kafree jechuudha namarraa eeggata. Ani kafree jechuudha. Ani kafree jechuudha namarraa eeggata. Bara amma warri kaan kuni nuti kafiraa jedhanii warri man kafiraa sun yoo ati kafira jetteen sidiisa. Sidiisa na arrabsitee siin jaama. Yoo neefi jecha san eeggatan malee laalmee akkatti deemaa dhufe tartiiba laal dajjaaleen jiruu jaame. Waa xiqqoo ta'an. Bara goonee fi waan azaabni qabreedhaan jiruu jennu. Waada qotaan bar muuziqaan walaalee jennu waada qotaan amma wali laalanii mere nama kana bar bishaan amma takka gaffa godha tuujii ulee kaayanii firraa laalanii mere waanuma jala deemu malee dhabnere bara diisnummaan kunuu kan nuti itti amanaa isiniin jennu malee walii gingilchitoonni hadiisaa jennu nuyi jennu. Akkamiin nuyi jennaan nuqaada hadiisaa warri hadiisa adda tolchu isaanii jechuudha. Akkamitti isaanii hadiisa sun oguu dubbatan labsii cabsanii beeku. Akkamitti jennaan kanattiin amana jenna. Kanattiin amanuu jenna. Nuutu kana beekaa jennee miti amma gaa booddee maaltu dhufa. Qur'aana labsii akkanatti teessu tana hin tuqaniif ta'aniimi bakka isaan fitinaa tanarraa fidan ogguun fedhee ilaallu peejii akkanaa beekana jedhamtu.
peejii kanaa fi kana jaamtu jechuun amantiin namni dhiifti immoo nutti hin dhiiftu. Maaliif waan biyya hin jirre balaa nama barsiisuudha jaamti. Hordoftoota kana keessa bakka nuti yennu sun dhaqee laallachuudhaan mala. Saniifi malee balaan hambaan Abuu Jahal, hambaan Abuu Lahab warri dur amantii tanarratti Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam dura dhaabbatee isaanii hambaan isaanii har'a Qur'aana tolchee jira waan akkasii dhageessee ni beektaami. Qur'aana kana akkam tolchan? Labzuma tana kasiiraa achii fuudhanii, tartiilaa achii fuudhanii, qiilaa achii fuudhanii, saqiilaa achii fuudhanii, wali qoqqoybanii Qur'aana tokko ji'anii kabiraa tokko tolchanii kunoo finne ji'anii fidanii baruus duuba hawaasni keenya ogguunii fi Qur'aana biraa tokko isaan fidan uuma ji'anii. برخنا دريس نوينا والخابزات خبزا والطابخات طبخا والطابخات طبخا توافر تودي دين الرب فتوجو قرآن فكيسنا جاني نجرتي نجرت ما لي فكرنا جنة شيء جوان نوتي جوابنا ربي القرآن خيسته وجود بده فإذا رأيت الذين يخوضون ما الجي في آيات فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره جي ما آيات خنا فسري مي هوغاني في نما دين كينيا تبتو غرتن nama amantii xiqqeeffatu hogguun fi gartan wajjin taa'inaa biraa deemaadhaa je quraana moodisa je quraana sunichi quraana isaan jaansantu jeemi quraana sanichi quraana rabbii je nuti quraana sanichi innakum idhan mithlum jaqun isirukuma saniti nama laal gabaabinaan amma uumalamaan kanan itti himan itti himu barbaanna hordoftoota keenyatti obboleeyyan keenya rabbiin quraana isaa keessatti kiju فإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا ورا آيات خيني خيس السينة آيات خيني بليستو بوغرتن برا غرغلا يو برا غرغلو باتن يو جنتيسن إنكم إذا مسلوم جي إسنيس وجي دريك أبدني وجي لكامتني توكو خان خبرا قل بالله وآياته ورسوله إسانيني سوني جنون خنا آيات خان إسني فيمني جرا فمو ونهمنو يو وني إسن وني الدجال انجر إيسان انبو وني كان انجرتو موسيقى قرآن خيستين دبتمني حلال يتني وني سن اوفتن كو يو خطاب آجتن تاتي يو خان هردفتوتا تيم بربادو فوقا بيكم تيم بربادو جتن تاتي ربنا كجو قرآن سا خيستي قل بالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم آية ربيتي حديث رسولاتي إرقماساتي قل بالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون قوسا باجو غوتني لا تعتذروا أزروا متى كلمتنا قد كفرتني جرتن أمانتار رابطني جرتني جا آيني لما كن قفتين الرد بيدن الرد يوسينهم نجيا خورا آية خي خيس سيلو برن تاينا برا غرغلا وقاتان سنيس وجيلا كوامتني جو في خان أمو نمني آية ربيت حديث رسولات قوسا قل تكاربي في رسولات قوسا قل عذريني متنا كفرتني جوهن لما كن جيا خالص وروان كان أوف جروف خالص والرئيسان أردو في لقيفة جروفي جدنان خنافو أما هغانا عاكي سنتين ديري سنو إن شاء الله دبيدان الربودة تنديبنو ونينو تسنيهم الربودة وارد تديبنين كبتو الربودة دلقة قرآن نبره هم أبي جابا قرآن جاني قرآن ولا كوبي في دين الله أجندا خنا الربويان سا خنافو ونسنين جنو نمني أكامنتا إسلامات عالمة سنبرجو خبيتا كتي أمنتا غافردا نمني نما قرآن ربي الرفسو حديث رسول الرفس قرآن بليسو حديث بليسو إسا